Hola Ang, halo, jumpa lagi. Kali ini, Yu buat gantungan nama dari flanel. Oh iya, terima kasih ya untuk teman-teman yang sudah subscribe. Alat dan bahan. Kain flanel, benang, jarum jahit, muti dan manik, gunting, lem multifungsi, benang rajut, dakron, pita, krayon opsional. Ini bonekanya sudah dibuat. Ayo copot-copot rambutnya. Direkatkan dulu pakai lem ya. Pakaikan juga sepatunya. Tambahkan pita biar manis. Kuping hitam khas Kuromi. Bande flanel dengan mute atau manik. Nah ini, flanel gantungannya bentuk donat. Sudah dijahit dan diisi dakron. Puleskan krayon dulu di pipinya biar merona. Benang rajutnya ini untuk tali ayunan. Rekatkan pakai lem multifungsi, bisa juga lem tembak. Tempelkan aplikasi flanel bentuk awan dan pelangi. Selanjutnya susun flanel namanya. Lanjut susun boneka flanel Kuromi. Bintang flanel warna-warni. Rekatkan dengan lem. Gantungan flanel namanya sudah jadi nih. Bisa digantung buat hiasan kamar. Terima kasih sudah menonton, semoga bermanfaat ya. Terima kasih juga subscribe, like, dan komennya.